Goyang-goyang, mari bergoyang. Papaina, gena maposo, pasarahita maurta, pasarahita mariata. Kita bergoyang bersama musik gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang lombe, kita namar fusok diurak mahita, mar happy haganu madaohi. Haro sudu di pikirata dari kon hita, sudu di pikirata. Kita bergoyang bersama musik gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Sudah waca ea eo ea eo ea eo ea eo ea eo ea eo. Melolo ate Karina, bersampang ate kita, Maria Karina. Ulang lotne kita hendak berbejut abe. Jadi upang hidup kami mak, asareta hita jongjong dison. Suak songoni manang baru nami. Mulai si baru ni si Marmata, baru ni Putua Binur, baru ni si Rajanya Baton, sahatu bere, ibe bere, rapat jongjong mahita kamang baru na baru. Terlumobi madihamu na baru nami, baru na batua, baru setua-tua. Akamang baru udok na baru. Uli rohamu na rapat jongjong mahita. Mak, diarina uli arina dengkanon. Toho di pogun alamanon jongjong haminuain siya keluarga besar opusiyong si Marmata. Rak mahami namar hamaranggi sahatu si Rajanya Baton. Gabi. Boru bere ibe bere doho boru nami boru nama tua. Imana maralahon. Nang mulak kami siya bagas joron itu hatta majalo paso-paso perdonga sore piyamma anak doho parumen nami. Alani neng mangkararere tamin nomor dopor Rajanya hula-hula nami. Asa tamahami saudura kudolo saudura kutaruan marhite uning-uning ami Gabi. neng pukon nami maulaw non marhite tortor atau ngalani i baydamang majoro alu-alu nami pamata di bata ang dia izalo akatanyang nami alu-alu hojo. Aluluho ko hamata di bata, alu-aluho ma, huamata o puta na mamuka, huda na dong di Sibiraon. Asa anggia itangi hotong panggiluan nami. Maulate ang aluluho ko, las aluluho mo hamata rasa at soribada. Ay adong nalubi hurang di parjong-jong nami asa manulupi maniroy na sida bay nalu-alu puna liat nalulu. Mauliate mang pati na malo nami yung pasato alu nami alani asa marmula na uli marmula na denggan marhide uning-uning ami bay jolo mula-mula. Mamereng tiki, lalu sima godang sope, sima godang liat ate. Tuhamu na baru nami. Tangi hok kamu so hatak kono, nangan nomu saya kay mangula kok kita. Martapu pulung marbona sa kakalan. Maksud nami bona suhu jolo jolo, manobano bahami, molo manotor kami mga liat, manobano bah bona suhu jolo, baru ni bona suhut. Idea baru nami nakke. Orahon na baru. Olo,
Amang pada nama lo nami. Inna nama tua si ajur mula-mula si ajur mula topang ngai ko kodang mula-mula. Ihutum magodak sobala isi magodang liatna. Gabi, gabi. Masuk, masuk saja, masuk. Lihat, lihat. Tunggu kali. Lau manguduti tapak kejodoh si roha. Inna rohaku disima hita marsisiu kemersabian lau sisima tapasahat songon pajayannya nak tenon. Dos dorhata songoni manang jolo marsisiu ka jolo hita. Gabi, gabi. Inna nama tua bakoni hauna dolgos do marsio-sorosan. Songoni Gabi, donang di gabi. parmarhaha maranggion nami. Mungkin gudang akan nomor tak sulpu di area renok salpu. Asa tamahamin na rapat jongtong maradopor raja mga majalo raja ni hula-hula na marga barutu. Asa marsisiu ka marsisabia jolohami. Los di somma pasahaton nami. Songon persibadak di parumain. Molotong nama jay pehaduan. Marsisakir sabisi. Ku anak doho parumain nami. Atong dapaton nabang damang ma. Godang Gabi, nabaga gabi, istortoran nami. gabi. Dapaton mga.
keraton nami, rojo so bendahara. Jadi, ni omma bapak tua, dohotoy nang tua, hobar tuang karada sarta. Manang na songod dia pion, dakpala dohonokku. Ropak boto sa dohita, ropak babade hitang karada dasar ni arisata. Omma tupak sian arisata, arisan niyo putua binur. Separ bulan onom, pasahak ma, jalak kom ma. Tu bendahara ma. Mau lihat ma, tapasahak marahu berut tate. Tu baru nami, merdosi rohamamu. Tong masong ni tabain, tur langsung may buka puro, doko katana buka puro. Isa sampai katana. Ise. Ay di ay mana? Totok kita jumulo melihat itu mata di bata marhitiasi olong nirohana di papungi kita di bagasan Arin Naulion di bulan Naringgano di tahun para sirohon di bagasan Mas Roha talumuman di paraman nami na bentuk rumah tangga baru alani hai perjolo sian geleng mulai na boru ang borison totong jumulo na dokon selamat berbahagia madihamu uhud menempuh hidup baru lima perjolo hata las nirohanai marhiti ulot ta sadarion alani namangihut adong dapat dohan na matua idokon tapat na do tajom na narin dihahi do guguna masay lasir rohanami hami geleng muna duk kuberik kami parjongjong muna hamuna saluhut na hula-hula nami petong mamatangyan na kausam mamang todo panilibata asalam taban na uli wakari na mangihut si berengon nami hak kageleng muna di hamu saluhut na kahula-hula nami asa boy hamu ganuk manang yakok kami hami hak kageleng muna boy mu bak kasoronyari boy mu sejupa akal seniruan na gabi patupon nami saluhut na geleng muna madarupok kamu saluhut na kahula-hula nami na di baga sa patikken ope molto soni hata na zepet na boy terlepas time marhit hata hamaluten nami madarupok kamu atong sorohay marsoba madarupok kamu na zaning hula-hula nami arong dohaten na matuan mandokon na sudah purung ina naksusakot jadi palia di baga sa neng roham saluhut na kageleng muna masoba tuhamu di baga sa patikken unang berka mamang si benon nami ingat tamu ma hatai nama doko ni dan sudah pudungin na susasku dari belia dan sudah benon nami marsop mamada do kamu selu na razani ulau nami na tape pa benon nami so sadia imana boy hatan jepe na boy pasatami di bar pungata balabas kenon ba hatai tetaban terus marata dita ate yang mo kababa nami na uraw tamison ko yang matong hatat temang Marwata, ate no? Jadi memang terusin nami. Di lasrohan namin baga sa stadion. Neng romahay marsob mararupuk lahula namin. Pas pasong nung kami nakaningan. Nang sudah punong masusako dari paliyain na. Nang sudah papinan namin mararupuk razari hula-hula namin. Natabi papel sa stadion. Alanin nang romahay memang galing natutuan. Neng marsob betul siya. Bay memang nagirang-girang na iba.
sitik kinaman yuki nakikita ngai sabi. Boha nga do suruhat ta songoni. Boha amang baru nami. Do na baru nami. Itik kinaman yuki nakikamu nga tok kupohol hami hamu. Nga do suruhat ta la sisi matok pohol na. Mauliate ma. Taberek pertikian ala ana tonggoraja hamin at toreseda na 2 minggu na lewat jam 2 pas marsi panganon. Kubereng jamono nga jam sada lewat otik. Apa majalo hula-hula do benok kita dangi. Jadi songoni ma dihita na maranggi sekaligus ma doho dia mang boru nami do na boru nami. Mauliate ma di siala balgani rohamuna. Doho di pabainam muna. Ima marhite tortor. Mangrupi ulauta marhite anak do parumeta iboto muna do eda muna. Daktar balos sami ang dia ma di balos setuhatak kana ulina denggan dapo na taluluju pang na sinalahan hanok kutulon nyari. Sedong makaulo na denggan dihita o pare na puta si Raja Nebaton selam to sadana hita. Angko na somal hira orang torok do pion. Alipeng alas rohan nami. Sayang gia ma pek sorma tua mahamu idok nama tua idolok parbulua di tarua persoalan dabok mana ni duan jala jupang mana sinalahan. Asa hapi matinga-tinga di holak kolang ilamari mangomo makabar tiga-tiga dabok tanggulu matongak kana masari. Saha sulu saha tubatian nga saha behita martor suhut saha mahita ganup gawian jalahu ma horas-horas songoni marana rohaku marhasahatan mahita teh asa tajalu hula-hula ta anon molodung salpu hita marhasahatan lasianom man no pona suhut merberi susom mahita di ujung ni barisan nai matong boru anon lasibom magonina amang pada namalo nami alang ngasih kopa memarsi siuka marsi sabian marsi rupa-rupa marsi tukul-tukul di pokok di alamanon na marang-maranggi doh amang boru na alania sasa na uli sa na denggan bay mahasahatan law sa pehok kusdiyo-tiyo. Songonima ditulang namin si tumorong rodi suni hula-hula namin. Mulai siya hula-hula pangkopper sa hatu hula-hula parsiat. Raza nami tulang na burju na tulang na lagu. Ang guada ihutan namion mangihutu hula-hula niya banget doha muhak karaza ni hula-hula nami. Songonima pangiduan nami kupangiduhami majolo maradus majolo tulang nami. Terkhusus ma tulang si tumorong sa jalot ti marakop. Maradus majolo tulang. Asa tiur rohan nami. Nei marga burutu, betamuon, cama-cama munon. Anno ni baliling kita morong ngutu-nguti tak, ipahatok su bolonon, hita dang meret. Marga burutu betamu cama-cama munon, di nak bersina belum munai. Sesuai ni buah-buah ni pamarota, asangan ini jalo hita rombongan berutu margana dohot dongat tubuh nami. Marga sinaga berutu nadong di huton. Sude akka hula-hula nami. Tuita rombongan suhut marga berutu. Kita rombongan marga berutu kerina. Nang bagi ma merdengan tubuh. Dengan sebeltek. Dengan sebeltek. Padang Solin Sinaga menjerang Pinem Mergana. Asarapak kita. Beru asayembah luah ta, beru. Enggak. Aboy raja nami? Pema lebih raja nami. Berbahasa pak-pak makuen. Weh. Dang marsatusan. Enggak boy. Songonima nang di tulang nami si tumorang. Sa tebi tulang baik kamu yang matong berisam unay si suak songonima nang bona tulang nami. Bona niari do perbonan. Rodi sudi hula-hula nami satu hula-hula persiat. Baik kamu yang matong uduram unay siak katulang. Aboy tulang baru tu. Ngabe raja nami. Amang pati naman nami. Gabi. Asa hutang-hutang mo kami. Pajulo kamu husan. Dapat tok kamu husan.
Asa hutamu-tamu hami rasanya hula-hula nami. Mulai siya baruto rodi sudia hula-hula nami, hula-hula pangkopar daw masuk ke pagkunyalaman nami. Baik majolamang musik na baga estortoran nami. Agak maju motor. Maju motor. Ya.
kami pergeleng ngomotong dia kiho. Alay na tua, izolo molo pertogi, ipudi molo perkongkom. Molo penakki perpudi horasan nami, tokka dang nagais rohan nami, alay putaran ni waktu dok. Dos marohatta. Tiki nomor pudus sauti ita, molo sangat tiki benottor manottor. Alay ala dos si rohan nami martonggo raza na 2 minggu na salpu, jam 2 pas doh ita marsi panganon. Hubereng jamon jam 1:40. Jadi molo tukkola marid pe helami do paromen nami kebetulan nga marsi ajar halaki. Olo. Jadi songonima buah-buah dihita sekaligus ma tu parhubas nami sabil ma mangradi hambek kamu tikar kuliah kai majo partikian tu anak do paromen nami. Songonima ra adorok sa marsi panganok kita. Tu parhubas bek kamu mapangradion. Jadi songoni 2 haro biasa iso namang boro. Molo dak songoni pina biasa mamerek partikian mahita. Maksud tu hutan nami petong do songoni, kira-kira songoni mana? Gabi mahoras. Baik, lanjut Ton. Udah, Miki. Iya. Tabere ma anak kota do permenta. Anak anak merit dia nama. Dua holong dungasa, holong minat holoki. Dua rohanung adomu di padomu Tuhani. Oh nama donganku gabe, dongan mengken dongan susah. Unang beita marsirang salelek kita no haholongi maan songona makangolongi hong ale hasunungan ai dunga upin ito ai dunga utodo iko komadong aku ito donga matuan. Ya taberma anak kota doho permenta untuk pihak paranak don lagu untuk pihak perburu lagu kedua. Oh nama doaku. Iya Bu itu. Unang beita marsirang salelek kita no haholongi maan songona makangolongi hong ale hasunungan ai dunga upin ito ai dunga utodo ikang komadonganku ito donga matuan haholongi maan songona makangolongi hong ale hasun
koma donganku itu dongan matuan. Borusut, sambil bereng tikar di mana tikar. Sangarok de bela mana tikar. Perro kamu sudah perlu. Oh nama donganku gabe dongan mege dongan susah unang behita marsira salele kita no buat itu buat aku lagi mau Sora makaolongi ho ale hasulungan ai dunga utodo ai dunga upilito iko koma donganku itu Godang dope. Iya, jong beta pihak perbur. Ngamaret de burunta do elata. Lagot tu pihak perbur. Dan salah awinan, dan salah awaman, bina madodo helan.
Burjudo daina jalan alo mangaju dia kahauran. Ya cocok kita ina kabareng burunto do elato. Sasahat mainan bersari peongi ditupak asini rohani Tuhani boa maawina nang ditangi ambi asa horas-horas rabdo hotelani nang salah awinang nang salah awamang manodo helami. Iya, lagu tubiak parkur tercocok mita. Taber paburutta doh elatta. Iro. Asa horas-horas rabdo nabi dan salah wina dan salah awama manono helani dan salah wina dan salah awama manono helani. Martoba Jita, amangin na. Iyo. Iya. Mauliate ma di sa na akasolok nami na mga lehon roha lau mangurupi anak do parumen nami. Sayang giya ma marhite idde nang nedehon nai gabi bohal me nasida. Asa rumah tangga ring katutu nak kamu pe ditupak Tuhan ma dapat na dua jupang tinalahan dapat apa sariak kamu asa maripola na uli akapabena muna tuhami tarlumubi matuana do paromen nami Tukoden de jabuni sahasi situpur sahalak hujolo sahalak na marsatu ramaita raja nami neng pasaton nami ma pagori ni si panganon marado por raja ni hula nami gabi mang gabi Bagi dohami mati romuna tiro hemu hami hujoloni se pasaton nami songoni mah wala pabisanga dia mun tu nami tu ni huta gabi ma raja suhu nami inaro aku tujoli hasuhuton parboru ma tu hula mu pasat tamu si panganon nata batu pak ni batu pak mang sabar mang dah olo sabar satu kejo asa baju hatani olo mang olo raja nami raja ni hula barutu diari nauli arina dengganon dinang mulak kita siap bagas doron itu hatai mangudurhon anak nami nagabi halamuna borumuna naung gabi paromen nami di poguni alamanomma namar sangat namar tuaon upasahat tami mau tuhamuna juhud namar saudara sikko do raja nami doho akka guar-guarna sobbanya ada sobbanyuhum nami mon marhite naung gabi paromen nami borumuna naung gabi halamuna yanakon nami laus sadari omma pasaton nami ada nago maradopok kamu rajani hula-hula nami. Mau lutuk songoni penuain, mau lutuk kurak bergana. Alai dohono nami masongo silupan nama tua. Asa si titik si gopa golang-golang raut-raut na. Mau lo songono piboy bekai pergeleng ngomar kasi marmata. Raja nami, tangi aku kamu ma asa debatama namanggohi diakka paso-pasuna. Songoni ma hupasahat tami pagoro ni si panganot tu rajani hula-hula nami. Marga baru tu doh rombongan na. Mau lihat gabi horas mars jalangan mahita.
Jadi songoni mak dihita si bagi jagal asa tabereng akatodong tada. Cukup do personil nak kaneng si bagi jagal do sayur tu tempat tak dia katodong ta sudi. Jadi songoni Unang adong na dabal. akan nama jalo deke itu ipes ko amang boru mak. Nga, Asa meredihane. Iya. Gawi amang gawi amang. Jadi songoni do tu sude saluhut amang boru nami. Ditikyon rohami nakining ngarapak mangudur hon hita ima boru nami nagabe parumemuna anak muna nagabe helanami. Ira tutu. Ditikyon rohami amang boru. Ima hula-hula muna marga berutu. Adong dibuat kami di son idahan lalas dohot dek kesimundurudur. Siang giak ma las ma badan, las ma toddi. Siang giak ma saudurak kamu tudolok tutoruan. Songon hatau pasadairi ma ketak-ketik ina godang palu-paluna. Tunggotik pen apa saat tami hami hula-hula nama barutu. Saya godang ma pinasuna. Ma tutu. Ijalang. Marsa jalang na jalon nabi mahita. Olo, Iya. omma panurupina amang boru. Gabi horas. Ngasaha besi pangano suhu nami baik kamu mahatana. Jadi songoni ma dihamuna raja ni hula-hula nami. Raja ni dongat tubuh nami, raja ni boru nami sudah mahita tahe. Dihamuna ama ina nami na makaholongi hami. Raja nami inang sore pada. Mulut songoni pe rumang ni si panganon na boy terpato pahami. Dang pakulit nami. Ale mulutong pila ni pakulit asirohan itu hanggad da manihami na ni hulit. Asa hanok kutulan ni ari boy terpato pahami si panganon na jumagar siya ni maradopok kamu sa luhut na raja ni tutur nami. Asa dahonon nami masongon numpasan ni tua-tua. Asa tubuh mati baho toho degar dan ni robian. Horas mahamu ak kasi solok nami na mangaton. Ipaso-paso Tuhan mahami hasuhuton na mga leyan. Ma Songoni tutu. madolok ni si panganon. Udutusima dihita hasuhuton markasi marmata doho boru nami. Di sona dong dota jalo tangko-tangko ni dekke. Alai molodang boy pehitaris. Hobbartu hapeahan ni panupahita pangurupitan na budari. Inarohan nami ikom marsia jua dohita. Marsia Tadi dari Bapak nami, benget na baban. Kami ngain pas dekke si Tio. Bapak benget na baban. Apun tulon dari on. Dekke si mudu degajang. Baik mana? Baik mau lebih ancar-ancar nah. Basa kalero kok roro sukut roro sukut. Saya tadi Baik mau roro berpiringan. Tang narubiris baina okpun sorop dol iparat betua. Anak pedi hamuriris bor torot rambur sarang batua. Basa kan lebih mesin. Si monang-monang mak. Balik roro sukut eh. Gabi marajanami mars jalangan. Jala kamu tulang tak. Piring. Jangan dong piring son, udah. Piring kosong. Romahamu jolo mangurupi akaparibamunan non. Roja mong bro, Iya. molo huwering akka helani semarama taon. Dok beri Huwela ni nami. parnaon. Ini kende yali. Dua halak. Iro, turu halak piboy. Gorama. Lema jo pika Jadi panganan dihita nama tusuhut. marangi peparasiranya da baton. Tusuhut. Gosok. Ala Gosok. uli sudah dekei. Berarti Siat mardong deke ni atumu mah. hasuto mai gotilibe. Dihita kana marangi. Sada mo Asa si dabo bakin sudah tili. tiki. Dengan Boleh sebutan tapain saya na do namanya sada. jojo senon. Olah Barka dak berutu suku batu. pasama. Imo. Solin. Sinaga. sada-sada mabun. Dongat tubuh nami sinaga. Naik di hutan. Sen. Dua babain. Dua bain. Sada. Jadi, nah buat kami sada na isor. Dengan seperti tahu. Jadi nahugoro. Marga sinaga ni hutan. Hola siya suhi-suhi ini margatay naman nakugoro. Alam man ang nabuhabe. Sinaga. Ingkon hugoro do Manjorang, hita may hasuto iba. pulon. Sian huriata. Anong pelek kamu tuh? Eh. Tanda nasi matuamu mau son. Olo. Jadi dihamuna amanami inanami bonani hasuhuton margasi marmata. Dison rodohami siatonga-tonga ni huriata. Pangula ni huria, punguanama, punguanina, rapdo akaruas ni huriata sesuai gokomuna inang. Jadi marhitai las rohanami las rohata. Dinong sohot lainibon. Helanamion helakku. Di bagai sadario di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon na sida. Siap bagas joron itu hatta marhite-hite na posona. Asima rohani Tuhan sisa datangi yang mahita.
Tuak ka ari na mangihut, gabi keluarga na marujahan tuhatani di batana sida. Songoni masih dohonokku tu hamuna manami, tulang nami ate. Las roha hela dohotto buru dinong sohot tamuna dua. Nakaning nga di jalohamu hatani di bata merhite-hite firmanna. Imana paujakku per rumah tangga muna di bagasan sadarion di namarlas ni roha hita. Jadi hatani debata manang firman Tuhan na kayo nungay di sungguli hamu. Asa sa roha mo sa pikiran jala di bagasat tangiang. Bolo keluarga ni hala Kristen, eko keluarga si partangiang do dayto da. Unang ibayla ho bapa naron na set 3 lingga. Hami akabapampe nadong dison kamarga sinaga unang ibayla ho. Iko si buah pasu-pasu doho ito baru di tongah-tongah ni keluarga ni marga si marmata. Dah itu dah. Jaya si marohani Tuhan di pasu-pasu di batama per rumah tangga muna maranak marboru hamu tujuluan niaron gabe dongat tas hormat tuwe. Memang permusik nami. Gabe. Dongat tubuh Ala nang sinaga. jalangono nami mabona ni Gabi hasu. mang, gabi. Sinagaan. Badawang magodang na kasihnya seperti Gabi. sungai. Ya, tabaitsa. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Holong tidak kasuhatan, holong tidak kasuhatan, holong tidak kasuhatan di moluki. Holong tidak kasuhatan, holong tidak kasuhatan, holong tidak kasuhatan di moluki. Pada Dokter ho. Salam ho. Edius Formosa yang artinya selamat berbahagia. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Mana tutu? Orang. Sambung asatan nih. Langsung ke sana. Lele hitam malu sai sahama kubar horasan da horas horas ma horas ma horas ma tutu horas. Jadi ada uduran. Jadi masih Talanjuk mah. Dok, hata nama dia dan Nak nonate. kini. Oh, lo Jadi nak mulai kini. tema perjodoh di Tulang luar siat tempat tuli. dengan bahasa di bagasan ulaun las niroha hita Abona di bahasa tulang. Tekion. Jadi Tulang robot munte. di son rodo STM ni Huriatta Serikat Nata Tulang Patupa di robot. Ton. Jala di zona dongdo tapatupa songon Bona tulang tumanggar. kado berhite Tumanggar. angker dasarta. Jadi otik Tumanggar. sesuai bi tung na Tumanggar. dus niruhatta do dapat Bona tulang tumanggar. Say on pangiduan di keluarga Munte, baru siaga ma Tulang rorobot, lageng munte. sampai batua teh. Ya yakin do desi. Yakin do desi. Jadi
Saya tonggi maun tugula, asim mau tu sira, jala pangidua. Tulang robot. Tulang robot munte. Di serikat nata patu paun, siang ma tong taba gajang di umur nate. Di bagasan Tulang robot munte. Songon ini nomma songon hatasian STM. Di pasar tami mato. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang di. Tumangger dotong. Jadi tu. Oh, lihat masa naik. Inang udah dohot amang udah di Barison. Rodo hami, Bonaniari. Saarisan. Bonaniari Tumangger. Sian sektor sada. Nian ala sarapak masuk sudah dang terida. Narodo sudah manang dang alebos roaku. Disodoh hita sudah. Jadi mulut tungarong pendot di Besata. Dengan sebeltek. Inong. Dotomong. Bain mo. Anggaran dasar tak. Hita do patu pahon. Dengan jala tubuh hita pide do minna. mancalo. Jadi Bain mo. las maroham di siya inong ate. Bain mo. Sidohoron nami. Basaya cimat tongot tu sira. Tonggi ngot tu gula. So songoni na yung dihamu ang giniba dua pengantin. Ya sidohoron nami sian arisan. Selamat berbahagia mate. Jadi songoni mahata siak kami arisan parna sektor sada mau lihat ate. Berarti Pinem boru bere. Bebere. Pasat. Pinem beru bere bebere. Sektor 2. Tu dia penono nakang data baedon. Hita do mabenod dus ni rohata. Besongoni masian Beru-berutu. Karna bu. Jadi ke Bapak Anies Pandai. Rodo Jadi ke kakak naik. Arisan si tumorang si pituama itu. Pasal lebih kakak ade. Kita do bampen tu kon sude. Baru jabu. Jadi ison rodo hami Adena. ritaro hita pungwanon. Ya muna ito nami lain nami. Sungniak kabere nami guru nami. Ison nunga upapung hami sian do sinero hata. Say asimon tusira manis mo tugula pakyo muna. Ito. Oh lolo. Songoni Sabar. masih dohonon. Baju bang, paraman boru-boru bang. Jadi sawan ima di abang niba do ya akang niba. Ison rodo hami ima arisan si mata raja si marmata. Ison torok sopi gabe hami naron lasmar wani abang do lasni do akang. Jadi di son abang do akang. Otik sosadi ya. Sayang dia matu hatta ma nama bayak kapas pasuna. Paraman boru-boru. Saya tugula lam putong kina ma. Mulut sirape saya lam asim nama. Nang soni pe ya nak kota do parometa asim marwani tuan. Oma tu paraman boru-boru. Terus rohamuna. Marsi haulo kam mahamuna. Soni ma. Boru aturi. Arisan ni si marmata. Mau lihat ya ma. Bayi hatani akatodong. Sada tinambunan, sada sinurat. Sian hula-hula. Raja Uluan. Hula meranggi. Jadi son rohami kalau tangyang do nabuhi terpasatami. Rak martangyang may tahu tuhani terlumubi ma ya anak do parometa siang giat matutui gabi keluarga na bahagia jala tetong na marojahan ku debata song-song ma ditikyo na dong upapung Masa hami ma hula-hula maranggi perjolo tinambunan. Tonga-tonga ni pungwani Tinambunan. tungoti pion Baru sinurat. tu sira jala tonggimon hugula may masinukonon nami denang selamat Tinambunan. berbahagia ma anak do boru ni huriata. Sinurat. Setiap naking perjolo kan. Jadi nakingan di haroroniak perhalado idokot dalam Yesus kita bersaudara. Sonari kasihnya seperti sungai. Beda bang. Kasihnya seperti sungai. Jebema. Hei. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus
Bahija. Mau lihat apa kuda? Iya, iya. Udah kok, ya Bang Karo bebas. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Asal kesel tecos. Semata yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan bahasa sedate. Lele hitam mangolu sai sahama dubar horas horas ma tutu horas. Oke, Baru Syakutat Tama sebelum pemerintah mah. kami ucapkan Aduh untuk pe. waktu Titi maraku yang diberikan apa kepada sangat. kami. Perkenalkan kami Amang Inang, kami rekan kerja dari Lilis. Ya, sedikit cerita mungkin. Saya Marga Hutahayat, mengalap Boru Simarmata. Jadi di satu sisi mungkin sama pengantin wanita profesionalnya sebagai rekan kerja, tapi setelah jadi Pasajo dengan Kuria GKPI. jadi nang bau saya. Kuria Tasyana. Ya. GKPI. Jadi, tidak banyak yang ingin kami sampaikan. Oh bayo. Terlebih untuk pasangan Kuria GKPI pengantin. bayo. Mudah-mudahan Kuria GKPI. dengan sudah diberkatinya Itu dia. menjadi keluarga yang diberkati Tuhan, bisa menjadi keluarga yang menjadi contoh di lingkungannya, dan doa kami pastinya berlimpahan berkat. Dalam berkeluarga katanya tidak ada yang lulus. Berarti Tapi kalau saya pemerintah pribadi, Nesan, pemerintah Neso. Sepasang Dua. suami istri harus saling Iya. menguatkan. Pemerintah nah buat kami. Di saat sulit, Dohot sebagai pemerintah seorang nah suami, yuto. di saat sulit, dukungan dari kata-kata dari seorang istri itu akan sangat membantu. Jadi untuk rekan saya, Lilis, posisi suami itu memang Pemerintah nah tetap dukung nebok saya, kita. ya, tetap berbakti kepada Sada-sada don. Amang Inang ini. Sada-sada baik. Sada-sada don. Jadi mungkin dari saya, Pemerintah itu nah pesan singkatnya, nebok kita baru pemerintah nah teriring terdapat doa di dari kami, Nah, pemerintah nah semoga terdapat menjadi lihat tuh keluarga ketua. yang diberkati Pemerintah. Tuhan. Mungkin dari teman-teman Lema lain langsung. ada yang ingin sampaikan? Malate ma di hita, malate ma itu hatta. Kami roh dongak ke region Sililis yang operasional. Madok selamat berbahagia. Sampai sodor sopi kami naron. Balas marwamuna. Bayi ma. Raja Huta. Ada siap kami operasional. Oh, nah. Malate. Arong pedongat sahat. Songonima tu wanggini ba pasiyong ala rodo dongam wanggia tu wakadongammu sian kabe cinta idokon ale siapa buat bereng manok kami adong nabirong adong nabetar holam mamereng ima anggiton na calo pasu sian juluni tuatai tung sadia benon ibu kami anggi sa tuat mabalos mulai ma. Jadi mulai tema diharoni ale-ale manang dongan sa bakarijoni paruman nami do dianakon nami pasiyong. Najuri do ko pertukuan sonari perahu cinta nakaning ale-ale do sumaroha asal magwar nauli di hita Ido. nawar dongan la sumaroha Ido. sido honok ku molate madi hamu saluna dongan ale-ale kumar dongan molate. Jadi holon hata melihat nabuy pasat kami siap bona di suton. Bah pangidom mo kudang muna akalay nami. Pitama. Ido. Jalo. Jadi songoni ma panggul. Gabe. Lem. Dinalaro akka aliala ni parumain nami do anak kon nami. Nalaw majalak kami bahasuton. Bay mamang. Mama nak kana poso. Iya. Na poso mabain. Gabe. Iya, di baka do yurna. Di baka do yurna. Hey ha. Atas soko ala geri. Atambaye aye. Ade. Ayu. Tabu mane amanu. Uwe. Ibaba do uluna. Uwe. Salihona.
Besok kami partibot uwe uwe eso adong saweran nami uwe uwe sarihona ala siraya ketumba siraya ketumba siraya ketumba dan sarge ala siraya ketumba siraya ketumba siraya ketumba dan sarge 1 2 3 4 5 6 7 8 Atam baye aye ade ayo tamu mane amanu uwe uwe iyo mado uluna uwe uwe sarihona tamu hiya mane ke manu uwe uwe i partivo mahabona uwe uwe sarihona ala siraya ketumba siraya ketumba siraya ketumba dan sarge ala siraya ketumba siraya ketumba siraya ketumba dan sarge ala siraya ketumba siraya ketumba Hora. siraya ketumba dan sarge ala siraya atam baye Aye. Yang berdiri itu. Iya, tunjukkan pesonamu. Ada bere. 1 2 maju Cekot tak botak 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 botak. Tarik pegang ini. iya Bentuk bulat man. Ea eo, ea eo, ea eo, ang, ea eo, ea eo, ea eo, ang. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Ina, gena maposo, pasarahi, tama pasadahi tamariata kita bergoyang bersama musik gondang mari bergoyang bersama musik gondang ulang dombe kita namar tusok diurak mahita mar happy haganu pada ohira sudu di pikiran dari kon hita sudu di pikiran kita bergoyang bersama musik gondang kita bergoyang bersama musik gondang sudah waca ea eo ea eo ea eo ea eo ea eo ea eo asik dong memang asik sambil bergoyang ini awas si goni hori dan boy mari tiki tiki awas si goni tarik sudah ita ea eo ea eo ea eo Ya salingan. Oke. Wosokan. Iya, Pak. Selamat sore buat kita hadirin yang ada di sini. Sora Horas. Ba, holan hata mali ate mabuhay pasat tami dia mo kanaposo. Naro siyan huta dongan ali-ali ni parumen namyon. Ada kalau na po sih, doh bereng kena metua. Oh, lo kan hata naposo masih pakeon. Gabe dia muna markasi marmata. Mungkin sepertiga pada liom mecalah muate. Alai dang palaya tahamu memang kubigi pingkolhu. Oti do deben ne tidak kaya kan? Ido na boy di patupani partiga. Ido molo partiga tetap dibain oti dang palasia tahu muna godang dang palasi pujion. Mol tu kusira pe sugari jasim itu sira molo humbu gula semanis itu gula. Imane papungunami ak partiga. Jadi songono dok dia mi ak partiga songon hatani na tua. Sak di Solo dina sak tu botian. Nungka sa di bek kamu ada na galeng muna. Sesa ma tu panggabian. Ima tutu. Song kabar 3 di dok na.
dibutuha di na suak-suak di tolona do dina sobu di na uas niak kabar tiga-tiga. Songon ni dok niak kasih panganon. Bagok di na marhal to tubuh di robian. Horas mahamu na bona suwi si marmata na patubon. Jomu-jomu kabar tiga-tiga na mangapon. Alay songon hari di hamuna. Molotabba bilang-bilang ido tonakku di kabupaten Dirioni. Molotabba bilang-bilang iko menor sedok di antara balanga. Ido narhebe kodi. Mersen oh ido songon ido. Ale molo hurak sekatung mibain unang seperti tiga-tiga dah. Jadi songon ini mau permusik. Gabe. Anom pengabu be. Anu bajo ba molo na tutu nga sering ijalak kami ono pengantin ono dekke jalak kami bajo o partisi. Iya, langsung. Gabe majalah Horas dihita saluhutna peparanda puta tugas sinaga songon imanang baru nami marga Simarmata dison dinong rohami marga Barutu ima dinaneng pasahaton sinamok naguk no hujalohami siak kamu baru nami marga Simarmata dinamanukum mahami amang marga Simarmata, marga dia do tulang ni hela nami. Gabe majalah Horas, marga situ morang do tutu. Di sana kap para sidoli dinang rohami, marga Barutu tua do pamuna. Takas do di hilalahami holong ni rohani parkelengotai marga Simarmata. Dinau kujalohami sinamok ni buruta boru nami. Marsai godang do kujalohami. Marhitei do amang. Dang apalapit rohanami maniuk sudi di sinamok ni boru nami burutai. Jadi marhitei rohami tu son. Pasahaton si sinamok ni burutai boru nami. Tung songon dia pinabui terpatu pahami. Sinamok ni burutai tuhamuna para duli nami marga situ morang. Las marohamuna. Asa totong mahita. Sadahita tok arina mangihut. Diulaun di parkelengot ta marga Simarmata. Songon ima suara siya kami marga sinagaw pasahat tami ma. Sinamok na godangot tuhamu para duli nami marga situ morang. Pasahat ma. Iya. Gabi ma jalah Horas natutong pas-pasun niya mata debata hita si salu padalan ning ulut ta. Maulati manang dohonon nami tuhamuna ang giduli nami Barutu margana. Kubirik kami do siyan las ni rohamuna dinaro madapotok kami tulang ni helamuna tumorang margana. Dung di jalo hamu atong juhu namar saudaray itoro do hamu lapas aton tuhami deba juhu songon perjabaron muna tuhami tulang ni helam muna las diuduti hamudo nang sinamo ni burutai dakpirro hamuna kolak kamu nalaho masagaton sinamot ni burutai di salani di sopetong nung ajuk pangbe yakadus ni rohatay mula ti maado honon nami di hamu sayang giya ma persaripion nagabi dapotan naulido nadinggan dihelata doho burton hari marsugot pasu-pasun niya mata debata disaku niya soron naim matuhamu asahabang leang-leang songgo hubulong tibaho bahoras mahamu na mga leyan sok-songon ni mahami na madjalo songon ni madahoron nami song-sing ma siyadus ni rohanami doho 4 taon dinaong manggararat nagok kamu tu hula-hula muna manang tu bapatay marga Barutu asarohonon nami ma tuhamu tuma lata di sikuru idolo ni purbatua tuba nana mahamu tuba boru
jala donga mume saur matua. Yeah. Songoni ma dohono nami tu ho hela bere doho toboru cilok boti maulate ma. Gabi ma. Wah. Olo, so ni mana macalak mana kami? Kami Kuhilala tar songonom ma ang idoli. Gabi. Alang nga si be dia carat taon. Ba jalo hamuma asa berjalang kita. Gabi gabi. Atong namalo nami. Gabi mang gabi. Nang jalangon nami ma para duli nami marga. Gabi mang. Baik dabang ma nahopar na tu si. Gabi. Hehehe. Satari amang amang raja bulong satari maina minang sori pada satari rihamura otang odong asahuta naratu pesta uju diara namio mau behami dohot marboruon mata botok kamu natulang di pangolion nalaho pasahato Ngarobi hami nama puan ulos Pasamot gabi tulang. Dia borasi. Enmo silik itu tulus pasamot begitu kenen sehat bo itu bak panjang umur kami be bagi ma pulang ini mereka berutu dapat pelajaran nai imo so kataku bata baile. Jadi songun itu amang baru namanya teh asa dilihat Tuhan panjang ni umur ilian murah rezeki sehat-sehat jadi semoga ma ima parumemme sanggia ajar-ajari ya teh amang baru na baru ate ya pandai nami nang pasaton ulos pasamo Gabi mang gabi. Bema namar do mutus Nawili mang. Ya lihat tutulu hali na. Iro asa tubu ngolong. Ulos pasamotong ulos nauli sigacang rapuo pasahatok kumatu holai sila sapon pasahatok kumatu hoi topi darimo mangiro atu Tuhan marhite-hite ulos pasamotong akia mai masih pas jala horas horas jala peken saur batua hitame anak tinu magabe helaku boru magabe parumaku amasia cua kita dia kana urang bature kita dia kana urang tega tanpa siring mempersalisia tarulah homa horong masia Tuhan tarau mahorong mamarsia holoba rapa urita tudolok tutoa uloso mauloso ulos pasamotong ulos nauling sigacang rapuro pasahatok kumatu hona esilasa pasahatok kumatu hoi topi naribo horas Horas pinasaha mau perkodak tupar kodak waduh amang oh orang waktu si aha kodakon oh itu teh
Kami pencet doisa. Ulos hela, ulos boru. Saya ngerti uluson sekejang umur ni hela. Bahasa Pak dengan tu hela naik. Modalis hela. Mau ulus kita, ulus hela. Saya pandang umur bak muram rezeki bagi pandang rabur tulisan mo pandang umur rezeki bak muram rezeki kedua anak Pak. Imo sok kata kabay. Jadi sungguh ini tuh hela dok boru tubuhan lak-laknya tubuh si korung tubuhan anak tubuh boru mahamu hela nami dok boru mai nama lo nami Gabi emang. magodang nih. Iya, lihat tuh tulu halina. Lihat tuh. Boru hasiaku, boru si cantikku, nabasa. Matai di mana janau jakom apa supasuni natoropi firma toti percuma homorku paturesi sayunang lupa hoinang manusi matuang asa tanda boru di raja ho tubuh malang si koru nani dolong di turbatua tubuh Horas. Oleh nak. Jono ba mikina? Ido. Saliling mo na kyaro piyaw mga jiwon. Ane sonar ko si ulo mo dahil malo-malohaw mga jiwon palag opul karo pusunyo da. Nang barbar ay hamuna. Siya no sa tuwa da. Oleh nak. Gabi. Oma madaron na perlu dihami ro hamuna. Di pesta. Mandar tidak inangi mandar tanda matai dengan doa siang dengan dijaroh songok mandar helai helana burju bersamakan oleh Martogi. Ya. Pinasaha matong tuparkodak mga Olo. Jadi king dai mendengar sebentar dai. Ido tuhamu keluarga besar amang boru nami simar mata. Gabi tulang gabi. Namar dunga tubuh do boruna. Di sok kami ro marga baru tu. Gabi tulang gabi. Ima nama buan ulos si torop rabu. Sanggiat margituan ulat tasadarion na parjolo mana. Dilian dihamu kesehatan. Dilian mulah rezeki. Matutu. Jadi molo
adong pe akabere nami pahuppu nami sinur papapahanan nina gabe na niula. Matutu. Dia barita na soreng barita na gabe barita gajang na ulima tuhamu parboron nami. Parmusik nami. Neng pasato nulas mahami bemma godang na mardumutusi. Dapat ton amang, dapat ton. Hidup, ulus sama dalam, ulus ton. Hidup. Terus sama ulus sama kitik. Hidup, ulus sama Sama dalam. kitik. Hidup. Horas. Iya. Hidup. Horas. Horas, horas. Horas. Talanjuk mak. Lihat sate mo tuh nidok mentai Tuhan. Kemudian naik bagas sentiken, emoda kau kempu kami empungmu kendiliang naik. Kami mersebetak berutu karina. Jadi kami neng mengampikan olus mo, asa sehat ke, murah merezeki bende. Imo kata nami, katain kata tambahan. Berutu nai isedeng. Maksud nami beru podi ada beru len manan. Berutu beru meibang beru pinem nan nolar bakan. En khusus mereka berutu. Baku ne ulang mam ke bagi dali. Kalau deng kata mandi mendahikan berunde. Berutu, lo deng menambahi. Oke, lihat sate. Jadi kubing maranang ku situ mendahi berunami bak kila nami si lilis bak kila nami si permata. Puji Tuhan, pertama sekali kita bersyukur semua apa yang kita kerjakan hari ini ditolong Tuhan dengan baik. Bahkan hari ini sudah diberkati Tuhan di gereja HKBP. Jadi pertama sekali semua yang difirmankan hari ini oleh pendeta ya dibuatlah jadi pondasi di dalam rumah tangga. Karena membentuk rumah tangga itu sama dengan membangun rumah di atas batu. Kalau kita membangun rumah di atas batu, pasti pondasinya kuat. Datang pun badai, datang pun gelombang, kalau pondasi kuat, pasti rumah itu tidak akan runtuh. Jadi, ia memendahi ke berunai bakela nami, ya karina kata nasihat sedarien, dan lebih-lebih firman Tuhan, buat jadi pondasi bas tengah-tengah keluarga dene. Jadi, ucapkan kami, selamat membentuk rumah tangga, diberkati Tuhan, di rumah dimanapun berada. Jadi lihat sate, udah lo kali mbah kami, ya karina mo pas Tuhan kita kriana. Juan. Alana siap diri don bain ma arang-arang diri. Hidup, dapat ton amang. Ben mo mesti nomor demu misi. Oh weti, baik mo. Arang-arang dari naik dia. Baik mo. Oh, ban di.
mau ku tengok ulang ko biar ulang ko mela. Engkau meampu si baru-baru hite-hitemu si mata oro. Engkau meampu si baru-baru hite-hitemu si mata oro. Iko inasibira-ira bandira ko mangandira ko. Mari magkukudengo, ulang ko biar ulang ko mela. Si tua, si panama, si ampun-ampun tapung diteni. Si tua, si panama, si ampun-ampun tapung diteni. Iko inang si mira-ira, bandira ko mandira ko. Mari magkukudengo, ulang ko biar ulang ko mela. Talong kiko tersandar atas dia ikan urule dia baju. Talong kiko tersandar tersedia ikan Gua pergi mau. Iya. Hey ha, hey ha, hey ha, hey atas soko, ala geri geri geri, atas bayi, aye, logo hari, lasari, baida maisi, iko, inak sinira-ira, mandira ko, mandira ko. Ulang ko biar ulang ko mela. Si tua, si banana, si ampun-ampun tapung diteni. Si tua, si banana, si ampun-ampun tapung diteni. Iko inas mira-ira, mandira ko mandira ko. Mari magkukudengo, ulang ko biar ulang ko mela. Talong kiko tersangga atas dia ikan urule ini yang batu. Talong kiko tersangga atas dia Jua. Horas. Jua. Jahub. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan ini masih diberikan rahmat dan hidayahnya berupa kesehatan serta keringanan langkah sehingga kita dapat menghadiri acara resepsi pernikahan serta kerja adat permain nami dekat anak nami ya begini kan? Ya, Simarmata. Permain nami dekat anak nami Simarmata di tengah-tengah Bagasen. Jadi isen aku mengerana mewakili rombongan baru tahluk yang pernah menambahi isen terutama kedok kelebaikan mendaikan abang anda nami orang tua si pengantin si dahuli
Gabi Bapak, gabi. Mohon maaf lebihkan aku versi bahasa Pak Kubain, bahasa Tebawar aku betul. Enggak apa-apa. Aku harapkan kesediaan. Seru pange. Uwe pun, uwe. Boengi. Iya, enggak apa-apa Bapak. Orang tua kami ataupun abang andai sapen mersangap ke abang, nggo main Gabi, kerja Bapak. adat anak ten. Mulai tangan kami mulai segini naik sebagian dari anda dok kali kurang. Matutu. Saya mudah-mudahan nemukan diberikan kesehatan mendaikan abang dekat kakak isapen asa tetap boy tetap lord. Motuhu. Terima kasih Bapak. Terkhusus mendaikan pengantin baru. Dan ketujukan mendaikan anak nami dekat permain nami singgo ipasu-pasu ibasari sedaren. Jadi anak nami dekat permain nami mula menggelari rumah tangga murah kalon. Tapi kibina rumah tanggai mahal-mahal sangat mahal. Membangun tangga rumah ngo asa murah, mula membangun rumah tangga so sulit nak. Jadi belajar dan belajar terus mula berkeluarga dalam tanda tamat. Bapak. Mula selama nen kelot ngo tamat sekolah SD mula berkeluarga dalam tamat nak. Mudah-mudahan baris sedernai. Mudah-mudahan kayak menjadi keluarga si tiruan. Matutu. Jadi mungkin kami boleh mewakili, aku ada ketua mendapatkan buerana. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Jua, bantah Karin. Jua. Horas. Jua. Jahobu. Bakune lot. Baik. Nambai. Terima kasih. Lihat sate sedokan be Tuhan. Terima kasih kita panjatkan kehadiran Tuhan di mana pada hari ini kalian sudah diberikan hari yang berbahagia. Aku cuma sedikit. Ini Bow. Itu Amang Boru kan. Iya. Roh kemi Pak Barat danang. Mudahi nam rumenda. Baru hanya ini yang bisa saya ucapkan. Selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh masalah-masalah baru. Jangan kalian pikirkan kalau berumah tangga itu enak. Banyak sekali. Iya, pas. Selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh masalah-masalah baru. Lihat sate, jua-jua, horas. Jua, horas, jua. Lodeng menambahi. Lodeng. Enggak. Jadi songonon. Serana anakku. Tapi ikan na burung. Jadi maksudnya ada masalah baru. Maksud itu songonon. Udah dong permasalahan baru. Udah kami mau bertengkar. Nah itu aja. Ya, izin udah kami mau bertengkar. Musik. Ya, musik. Baik. Gas. Ya. Iya, dari Pariban ya. Lasori. Ade. Di gunung tinggi ku temui gadis pada putri paman petani. Cantik menari menawan hati. Dia namanya manja sekali. Waktu aku menikahi, ku balikan cincin permata jadi. Tapi apa yang ku alami, paman petani marahku dibenci. Diana, kekasihku, bilang sama orang tuamu, cincin yang bermenti dari itu tanda cinta kasih padamu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 8. Tak songko ala geri. Atam baye.
Siria-ria maka kajarum bosi tohok tu bariba tu kojo amani malopo ada bibina malamus takto dalam natata apiku ngeseng-ngeseng ibotokku panglata kalau lamar juji saya ngeseng ise pataluon si ganjang ise sama saling percaya. Tarik pegang diri. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang. Perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting sama-sama saling percaya. Buat cinta di dalam hatiku hanyalah dirimu seorang. Bantaiku jatuh bernyanyi hanya Hora. Buat Lilis dan juga suaminya Si Marmata. Iya. Buat Lilis dan si Marmata, selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia, semakin sukses, tambah rejeki, tambah keuangan, kaya raya, dan juga Amin. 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 kaya raya, Iya. dan juga dikaruniai putra dan putri oleh Tuhan Amin. Yesus. Amin. Amin. Tuhan Amin. Yesus memberkati Amin. pernikahan kalian ya. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Oke, Pak Musina. Musik nama? Iya. Musik kasihkan ya. Bye. Belum. Iya. Oh, masih ada mau ngomong. Masih ada yang ngomong. Iya, ini adiknya ini paling cantik. Iya, adik cantik. Iya. Ih. Iya. Yuh, gudang nih. Adek. Iya. Tapi jangan nangis ya, Nang. Aku sedikit aja ya, Le. Kak, selamat menempuh hidup baru lah. Sama kakak dan Le, semoga sehat selalu. Udah rezeki panjang umur. Amin. Sama sukses selalu. Terus semoga dikaruniai putra dan putri. Amin. Ini ada sedikit dari kakak kami yang di Batam. Dia tidak bisa hadir, tetapi dia mengirim rekaman dari HP. Oh. Iya, kita dengarkan. Tengok dulu, entah salah kirim. Kenapa gitu? Kenapa? Aduh. Akulah yang mewakili ya. Iya. Kakakku selama ini, selama di sini Kak, atau selama hidup kakak, kami adik-adik kakak dibimbing. Waktu kecil kami bandel-bandel, kakak sabar menghadapi kami adik-adiknya. Semoga keluarga kakak dan abang bahagia selalu ya. Amin. Amin. Sukses selalu, banyak rezekinya. Semoga Amin. cepat dikaruniai anak. Amin. Biar bapak sama mama dapat cucu Yes. pertama. Amin. Oke. Amin. Di sini
Selama kerja di sini Kak, kita sering tidur bareng. Sekarang aku sendiri Kak di kos, aku sangat kesepian Kak. Iya, mudah-mudahan dapat calonnya ya. Iya, amin, amin. Di sini mau menyanyikan sebuah satu lagu. Iya. Lagu apa, Dek? Itu namanya tapi ubah lirik. Iya, terserah iya. lah. Mau Lagu diubah, Pak. Itu namanya. Oh, lagu Batak itu namanya. Oke. Baik, kamu coba musik. Tapi bisa dibantu dari. Bisa, Dek. Ya. Iman ya, Ade. Asik. Iya. Baik musik nih. Gabi. Itu namanya. Ya, itu namanya. Burju mau. Buru. Kakak. Sadari om mati kina. Ya. Marhamu dia kau dan kakakku. Borhan namaho siatong atonganan magi utong abaki nagabero kami hati manang sonang da kakakku bersari beomi ikobengen doho ingon hatani Tuhan tunang so jadi sirang so sirirang di hamatea buat leku monolongkan ya sama penina tua-tua rami Fatari dama naboru rajaho peo maida kakakku di bagas rohami Mamoru maito di rohami ajari namagi doho dai nangi Firmaton kibi di gonggong Tuhani persari peomi Iko sabar doho kakakku naburju mangaju ajuon daabako namanjaro Pariulo Korusi akan di Damandai lagi Salah sana nonoku Tuhoni motoku Ban bantuani Ditungani rumah tanggami Haolo mirabako Jalan cumahon Tunang korusi batu abi Hatok manu kakak dililitan dormu Marangan nang marboru Ditupai Tuhani Hamu badua Satu sahur badua Ditupai Tuhani Hamuna dua Satu sahur badua
Aupi asugari muli kakakku memang sedih doh rasa. Oh, doh. Iya. Jadi neng pesakatkan kado mau kiti. Iya, ku akap kuserahkan kami mau mi pandenami. Ya, memang. Lau pasaton kado inna nasida. Bae mamang. Ido. Adong do besi honom muna. Iya. Musik lah ya. Musik nama? Oke. Iya, musik lah. Iya, Oke. Goyang ade. Goyang. Penkau. Jupento. Goyang. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, lalu aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung sepak besar, katakan padanya, aku rindu. Sapele, siriaria, nama kajarin kosito, tu barida, atu koco, amani mangloto, nabi bida kalau besar kogaram natata, akiku ngese-ngese, kiwotok kumangata, talu amar juji saya kese, ise patah luar, si kacang ise, oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung sepak besar, katakan padanya, aku rindu. Ulusan itu, ulusan. Sebelah aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung sepak besar, katakan padanya, aku rindu. Horas. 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 Kita salut nak. Lima tutu dihamu hela nami dohot boru nami. Nakinan tutu ngalau hita tujuro tutatei manalau mangalap hata pasu-pasu parsari pemuna. Jadi yang dia tutu piatok kamu bagas rohamuna hatan niamatan pendidikan nakinan. Jadi bagas anono pe boru do tamu hela. Torok do habison nakapinoparni opuktei. Sudah don kami akan anak hamar yang gion sisa anak sisa buru kami. Jadi marpangidon gomos ma kami tu hamuna na dua. Begitu si puluh ni gajang hari haduan yang topo-topo sudah kami akababam do akapariban marke. Asa tadeho. Memang dua-dua kami berutuson. No masada. Nanggi na mangalap burubancin lima sian lembara baru auma asing ni aka kami na marhamarang gimana son. Oh, jadi mula boy niyan hala maruhamuna di bagasan rumah tanggon go do tangan dang adong istilah na sempurna alay mula boy bagasan perbedaan rumah tangga misalna unang masongon onggang marsialus sadusan mula onggang ilokok enggang kok aku bubar do jadina. Jadi marpangidon mahami amang hela doto buru polonggang na sada idna basada lau majolo. Kunang gabi marsadus-sadusan.
Pokoknya Oh, pagi itulah. nami ya. Joto buru, apalagi soko buru-buru ton. Aku bawa to besok dia lagi anak. Iko merdo don adisor pola-pola menguruk. Wah. Nah, jadi ima pagi don nami buru dah nang soni di hela nami. Tuk soko dia penon ulus nang pirna saat nami sudi ka haula-hulam balas rohamuna las maton di muda dah. Pokoknya hatana JP siak kami sebagai bapak mendisona buru. Napa dua hon pakai di rumah tangga muna pati palimahon pasangat natorasmu asa mertua kamu lilik kamu mangulun nung itano penon itu hatai ima pakai hamu di ngulu muna na dua dah helak kuda do berkuda jadi pos dorohan nami asa dabo masongan nduk ni nama tua itu bola la tua si korong di doluk ni purba tua tua anak mahamu tua bubur dongat tamat tongi saur Tutu. jadi songon ima hata pasu-pasuan dah upasatami itu hamu nakaning nungay wo kami akan tulangmu si matuam paribamu ke pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to dimuna saluhuna jomuk-jomuk may hamu dalan ni pangong pinatikon hujur di tobin tabian manang tu dia hamu helak kudo baru kumalaka tu sima hamu daboran parsaulian Tutu. amang namalo nami unang pola mga lihat tidak dah terlangsung mata berek kay sida do tu tiga lingga langsung pasahat bae musina nahobar tu si alahami dangi pak behami di san basak tu Gabe, baik. Iya. Ulido ada papak, ulido ada toba. Itu. Mana tutu. Sihol rohaku pasukan tohoto mapan maruna hacitu ilana hadigana wajibah soku masih holhi jala basadoku holong diroti Sihol rohaku pasukan tohoto mapan maruna hacitu ilana hadigana wajibah soku masih holhi jala basadoku holong diroti
adong berakan. Gabe majalah horas. Soni madi hamu apa raduli nami narosan. Gabi. Nasihat 3 lingga. Pasa matu hamu. Kalau siap kami haha anggin adong dison ngasih kokbe. Gabe majalah horas. Jadi adong dopena parsadan sian 3 lingga dohot sian kuria GKPI. Ayo. Jadi parah. Lah sorohan nami terlimo biro kokai majo tuhamu keluarga si Marmata au si Bolodo apa siduli. Mau lihat ya Bapak tua? Ya. Gabi horas. Jadi masangap ngarapot tuhamu jadi onni apapun ceritanya dang boy dang marlas ni rohi te sude nasana rong ijol mai iso niloton ni mereka kami ni sude mari ari marlas ni roha. Jadi sahak ma napir sita ni rohata. Sahak ma pekirimatai. Jadi songonim saya tu lai Pak Sililis leku nga sa sohot bu paru bere namion ni ba buru hasiamon ni buru sakangamom ni tabam masangap di ho ito do lai tabam saya semangatmu merpuru tu punga ni jadi on ni adong do bayar tu son ni dah datung hebeng pengorbanan tabba pemilih tabba papen kan itu to jadi saat mana siti binar sitani rata dah to jadi tu hamna 2 be pengantin bere lilis ho na burju do ho bereku iya ngelele ko dada songon na pinak ni do kadong menakian ni do betul kau bisa lah dicampol. Jadi do para sidoli anggia. Oh lo Bapak. Bereng haburjon ni bereon ni nyalakmon ni. Jadi BGP cerita na ho peson ni patut diancungi jempol. Jadi on ni sudah bahasa-bahasa ni Tuhan tetap semangat, tetap berserah diri kepada Tuhan. Berusaha untuk membuat keluargamu jadi keluarga yang betul-betul bahagia dan berkenan di hadapan Tuhan. Imam dok nami mana tahu orang mana baik. Mau lihat Bapak tua. Oh, songon do ulos no pasak tami. Tung tuwis peon. Basa hafal mapasu-pasu nate. Basa dama rohamuna. Bengot tamu songon hatan di paditay. Ido na paling tepat. Molo di rumah tanggon. Anggo tamak-tamak na ido na itang adongi. Ido. Jadi songon ima. Syukuria ado. Mau lihat tema tadok tutuhan sahat tutikyon boy hito pehita pungudi tongani bagas ni marga si Marmata tetong di bagasan las niroha. Jadi hami pesian huria GKPI Rantai Besi mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Saya dapat napinarsita niroha muna ale unang lupa hamu mangido tutuhani marhite tangiang. Hanya pesan kami tu ito dohot tu eda rajin hamu marhuria. Huria sarupa do HKBP sarupa GKPI. Pesan nami tu hamu songoni pe waktu martupol gereja adalah landasan paling utama. Ido serasa parnen nak. Adong dope amang. Jadi sakmon ale pangidon nami akar raja nami rapak mahamu akka sudi rombongan ni hula-hula nami.
Jadi maksud nami moloning makatai be sada-sada non razai. Jadi tutulang nami parjoloi mana siat turi, baru munte, bona tulang tumanggar, baru hula-hula haha maranggi tinambunan sirait, malau sinurat, baru malau sembiring naibaho. Pangiduan nami. Maralo tulo morahani Tuhan. Tuho bere dilis. Mukir raho lanado di tadaho tulangmu di son. Ito kan? Nah, alay mo lo pangiruaku Tuhan muna dua. Ala jonok do arong tulangmu di son di siarung-arung. Dapat to tulang me. Di bawah si marmata do di dia siarung-arung. Dapat ton isi do tulangmu. Jadi mo lo sidohonoku dulu opungmu na bertinodohon. Opungmu masih pudan. Bapakku si nomor 2. Siakangan perduluk sanggul. Disodoro hami sude. Alai bahabenon tumpe marutusan akatulangmu naro situasi do nama bain anggorohananya neng rodos madapotoko di pestamon marlas ni roha jadi silono nami dison hami ro mabuan ulus nagajang ulus itoro rabu nyon mangulusi daging mudon ayang go mangulusi todim Tuhan ido itu tulang. Jadi marpangido kami tu Tuhan. Jalan marpangido kami tuho. Tuhan muna 2. Ingot hamu nak kaning. Hatani debata. Nalau memudai hamu. Anak kaning hatani debata. Na Tuhan muna 2. Menghormati dan saling mengasihi. Itu kan? Dingot tamu do. Kula larang dingot tamu. Ima nak kaning pudai kan? Jala tuna tua-tua pasangap pamu hola sangat nama tuna tua-tua anggo mart holo hamu na 2 do unang olo hamu ala ni hatan ni na tua-tua gak bisa gaya rumah tanggamu na 2 unang olo hamu ala ni hatan ni tetangga sega rumah tanggamu molo adong pe perselisihan di hamu na 2 ingot pasaha tu Tuhan. Ala nahita namar Tuhan. Hola Tuhan do nabuy. Pangalualuata. Dang arong na asing siya ni. Ala ni ingot. Songon hata ni po dan si Joshua. Yang goau doho dong aku saribe. Jehovah do oloan nami. Ima ingot tamu na 2 dah. Pangiduan ni tulang mo di. Asa ingot tamu hata ni debata. Ala na katulang mo di son. Aka pangihutot debataro. Pangulan ni hurian ni debata. Jadi itu si pas jongot tenam Tuhanmu. Yang go rumah tanggamu na 2 dipasu-pasu Tuhan, maranak nang maur boru, las batogu-togu pahopu, las saur matua. Bainon ni Tuhan, molo dipasangap pamu na 2-2mu. Holan ido si dohonon nami, arong nama. Gabi. Lao. Ay hurok ko. Gabi mang gabi. Oh. Tuaka hangin nami. Alana hami tulang. Mangalia pasu-pasu tu bere namion marhite debata. Pain ma godang na kasihnya seperti. Gabi mang nauli. Gabi. Dia do. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai di hatiku.
Ya kamu tutuhan asa anggiat kami pe sehat-sehat tarlumubi lenami inang bau nami ditikyon asa buat kamu kami ditang yang muna pande nami ala na disod ma kami nga badopak dohor rakka sudi raja ni hula-hula nami nang marsobah kami rakka sudi raja ni hula-hula nami bang mamang margodang nas mardomu tu sih. Tasoba matulang tay, jika tasoba, uduk nak si majudu. Maratutu. Dia eksin buloni, mutasi ono buloni. Di sino parla oyo, sisi kamaraja. Dihaudong borunai, boru lebih yang mauli, dungi termuda rohui, subang naso halau sani. Raja nasi yang bakar, raja di bangsa bataki, raja di bangsa bataki. Asa emenista batu amain na perlenggoman si Boro. Amat tadi bata di seluat tua, horas mai tadi baroro. Ihaus dong borunai, boru lopian nauli, dungi termuda ropui, subang naso halau sani. Raja siap bakar, raja di bangsa bataki, raja di bangsa bataki, bulan tuna punasai, poda dohot tonai, iko di ngopi rohai, hitana dinadiko, tai hutun nari dokai, jangan jadi mahonisi inang bersama berlaku ale ama tarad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 mahonisi inang bersama berlaku ale ama. Horas. Baima Gabi mang gabi. Ni nama tu mana batu konami. Berdalam mana para babo. Bayi huti urubian. Horas mahmud raja yang baru nami nama ngalian. Hibas nama kami akar raja ni ulah nama jalo. Hidup doti. Pita mang pita. Asa saak kena uli Gabi saak mang gabi. narikan. Tuhamu amang bermusik. Oh amang gabi amang. Baik kamu mah hasadani. Gabi nauli amang nauli. Kita mengoru sai sahata tu berhorasan dan horas mang tutu horas. Jadi songonido tu amang boru nami ala nang sikop de dihame amang boru ima ngahupasat tami be olus na gajang olus na storok rabu seanggiat sahat mai sudena hata poda hata pasu-pasu sahat mai tu hal awang boru tarlu mobi tu hela nami do boru nami ape man di basi majujung ni
akani pamoruan nami buat kamu mai tutonga ni bagas muna. Ima hata nami mau lihat ema. Mau lihat dohot naburu keluarga sa luhutna. Digokod dohot jauh-jauh na pinasaha muna tuhami. Ima apala tikyon berenan nama jalo pasu-pasu sian na poson itu hatta masukut saat ditikyon taulahom masongon ulaun adat rektado hami dison songon hula-hula anak persiat sian helanami simar mata imana mangalap buru nami buru matodda gabe tulang tunglas itu tuh rohanami dipeti utami mulai sian nasukut tung ima denggana tung ima ulina sampai tu saunari sampai tu namang ujungi yang nontong madilehot Tuhan dihita dengan merdalan ulot taido matutu dison rodo hami sian hula-hula muna ima hula-hula persiap matodda torot do hami na jongjong alayo nga di pajulo naka habar betul namin nakina sa matodang perjulo ba hulehok kami mata namin nakinung atakas di pasahat kami do songon habwe pirnami saunari songon kami hula-hula persiat matodlang pasahaton nami masongon ulus si torok rabu angkiat manian songon torok ni rabuon pinopar ni hamu amang boru nami na boru nami terlumobi madi bere nami apada di kodo boru nami ulus na tebal angkiat matututubal las ni rohamuna di hamu sa luhutna marhitehon on anggia maritangi hotuat tadi bata tangiang tatujulon marana marboru ma bere nami suang soni nang boru nami soni ma hata na boy tu pasat tami dihamu amang boru nami yakana marhamaranggi uber kami dus ni rohamuna las situtu roh nami soni ma sahatu hari namang ihut om mahata siya kami hula-hula bersiat matodang pasat tama tu habar hutulang sama tuamu pangaribuan na Moliate madi tu hatta. Di sorro do hami hula-hula na poso pangaribuan na siap porsea. Ima di nama jalo pasu-pasu bere nami si pahala do boru nami si lilis. Jadi las roha nami. Gabe na tulang. Bagi hamu penak-kinak kamang boru nami sude siya mulai ya carai kupay huti hutami dos ni rohamu nai hubere kami matsay denggan las roha nami mamereng. Jadi dohonon na son nairong isi tua-tua balita pagabe matungod dalu si taruan arimu magabi akamang boru nami ay dos dorohamu berek kami masih paihuti matutu mau lihat mana tulang dihamu eda opiciong do amang bau mau lihat madi tuatay ngadi ya lu si tangyakta ngadi oloy ngasaw betutu di bagas sadarion majalo pasu-pasu pardonga saripeon bere nami do boru nami. Jadi las maro hamida tamu amang bao nunga dabba go param. matutu. Sehat-sehat mahamu gajang umurmu peng-peng saur matua mahamu bairing-irik pahop. Matutu. Sahat tu namar nini, sahat tu namar non. Matutu. Jala toktong di pasu-pasu Tuhan. Jadi di hamu pengantin bereku si pahala do boruku si lilis mulai sadari om matutu sohot mahamuna ba dalam pengertian sohoton hot masyak kaposon hok madihatuao di patari de hamu mai sadari on sian so masyak kaposon So sian hapason. hot dihatuaon di patari dehamu may sonari sa pakyamu jas tu akka baju pengantin tu akka tali tali munai ima di bagasan sadero jadi alami dohonon nami matuhamu selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru selamat berbeda jadi ido boruku hatok maho dililit yang dormu hati boruku maranak marboru maho gabe asa arong dong amuna sahat tuna saur matua jadi di sana dong ibu kami ulus unang berek kamu nilai ni uluson
haroro nami ay dah mulas roha nami. Las roha tadi bagas sederio. Jadi ulus na gajang. Gajang ma umur muna sahat langgeng rumah tangga muna sahat tuna mercicik buyut tamu sogut. Himmat itu. Ulus na hafal ma pacariamu hafal rezekimu jala toktong di pasu-pasu Tuhan akka ulau muna. Himmat itu. Ulus si torok rabu torok masogot gopara muna dongamu marlas niroha sahat tuna sahur matua jala toktong di pasu-pasu Tuhan. Himmat itu mau lihat mana tulang. Mau lihat mah hirasoni mah atas yang kami mau lihat mah di Tuhatta atau hata itabda itu ise-ise. Mau lihat mana tulang. Alam neng rumah kami songon mamol Gade. bana godang na musik na sirajoluan ni mang na Sirajoluan dot lang. Olo. Amang raja narian na lolo, o matarong ni si raja olo ano. Takas tege hamu marhite enayon, o napasog sa hatu barato ano. Nasida masisada ama, nagabe ono mai na paparana. Ima paparan ni si raja olo ano, pamoparan na di pulo sa mosiri. Sinai bau mai na siya. Tabi parmusik nami lanjut tamu mama setu arang-arang dairi. Ido, holani do pa pangiduan na parmusik nami. Ido, aben na songon na aha otik. Ido. Olo. Ido, ba mamang ban. Ido, si hol rohana harwa mabig arang-arang dairi. Ba mamang ban. Yeah.
nando nito dim. Asa dohonon nami masongos silipan nama tua. Asa artiya bo na nangyari sa pasahari bo na ni bulan. Sudiak kahata pasabasuan na pinasahak muna. Say pasaut tum matututuhan. Ala ni maraja nami masihol do hami sondo niya nami nakin. Naing madjalak kamu. Manang nabuhape uli maroha muna. Inna nama tua dak sudah pulung mo penak sakko gabi balia. Dak sudah ton hata diuhum. Molo pe si benon namin na sa dia. Roma hami. Lau pa inupo na istiutio raja nami. Marudupok kamu raja ni hula-hula nami. Udutusi taatur mabarisada. Perjulo ma akang doa banget Borhat kita sudi. Borhat. Permusik nami. Badamang maalagat tung nakinararan dari dapat. Oh, Gari. Pahami ka ula-ula nami.
Tabo silas ni roha di hamuna mamita alani unon. Tarlumbo mi matua katiki idok nama tua asa idolo mangko perbuluan itarua dong ko perbakalan. Tapi di tani unon. Tabo mari hamuna ni luluan jala jumpa man ni salah. Matutu. Isyadus ni rohata. Sesuai partikian. Langsung ma pada nama lo. Dang jolo wala sok kami tulang. Oh songan ni mati. Dang jalu si debe. Jolo holu si hai. Oh lo. Alang date matulang. Gabi. Jepek dodo honon nami. Dak pola hubagajang itadaho do kami. Ido. Pinomparina barum do kami. Atong do honon nami masongon sili-sili panda matua. Asai marjulak-julak masya batu julak-julak nabi naim bahu tabu-tabu. Sudi akahatan na ulihatan di pas-pasuan na pinasahap muna. Apon nami manone martong. Wih, apa yang mampu kuasa tani? Pada nama lo. Gabi. Atan nama tua nama do asa tinahwai tio. Binay tu panuhatan. Baik damang bali tio. Las apeho tu hasahatan. Pujo hawi mahamu Razaida tulang si calot marakol si tumorang. Harga si tumorang. Sonari pedo honon nami do sautik hata. Tu bere nami do boru nami. Songodalan nami pasahaton yakka pasu-pasuat tu lesida. Jadi songoni do ba? Oleh nong. Jadi setabi mau lihat di dulu talulub bulun na malas na roha di baga sa partikianon. Gabi rasa nami. Di hobere do hotto boru rodo hami tulang mudo to inang babam. Di baga sa partikianon nalaho pa si ko punulot toon nalaho pa hapok kamu kutonga di bagas. Asa da pamuaka hata na uli hata na dingkan nang pasu-pasuan. Siyan saluhut akka hula-hula naro pasato nakapasusuat di hamu. Di bagasan ni tamano hita maduk mulati to mata de bata perde kebasay sesaluhu na pangaramo ito na dihita siya na mamuka saha kuna manipuli ulot ta di basa partikano. Di bagasan ni rodo hami bere do toboru nalaw pa sa haton ulus toro rabu do ulus na gadyang asayang giya manyan asa sumitahon hatoro pinopar do gadyang ni urdahan muna sugot nalaho parehong muna madalani yara ringulu muna hujulan naron marhide-hide pasu-pasuan ni amat tadi bata. Matutu. Jadi dohonon nami saya dilehon amat tadi bata pada gebesay madihamu songon nanyo ni upasaon. Igijang iarirang itoruna pangkongkona. Parserepeng mu naso tupa marsirang tudimu tutong marsikongko. Matutu. Asa diutima palakka hudulun isi porotan. Tuktu dia bihamu mangalakka. Saya di simamu nabotan akka pasamota. Matutu. Asa bintang mana rumiris hobun na sumorok. Toho di rodang di bulan. Anak pedi hamu riris. Boru torok. Jala totong siolo Tuhan. Matutu. Asa sasa ni sulum asama hubatian. Liling mahita sa luhu na liling mangulu. Jala sama panggabian. Saha manang. Matutu. Sungani maronon nami. Mau lihat itu lang. Ana nang pasahatun urus mahami amang namalo nami. Madokokata di boru musi dan sedah hita ido ada ti dia dong targura irohamuna sedah mahatatta nga amang namalo nami Gari satu itulah ido Di abang do akang di son. Songon hita na martariban abang maulip yan no tinala mga lian ulason ano di pasat kami. Yolo songok kita siya nomor pariban na tinggal di pangaratoan oti bulon adong do di pasa abang ima di nomor hitehon di nomor buktihon di namangalap pasu-pasu per dong parsaripeon anak do parometa pala di tikyon songon nedok ni akahata ni kahula-hula tayo manakaning sanggiak betujulon yaron bagion aka nahasea di jolot tatar lumubing di Tuhani si tubuhan anak iris do oru torop tuari na mangiut batung songonipe akang sa dunis ni rohaname kahita na marpariban balas marohamuna majalo buti majodi akang mau lihat ma pras dulu jadi songonima ni pasama muse tu hula-hula nami mau lihat
Gawe yang bor. Jadi songoni mamang namalo nami. Ala nang siko do madoko nakata na uli hata na dinggal. Tuwere nami do boru nami on. Di na naik pasahatun ulus tero rabu mami do. Gabi. Mang, gabi. Bahan mamang namalo nami. Gabi. Laguna situng orangi. Ocar hamu jo ocar. Bae pita pitanga. Ido, anggorang daga baga benon ni sale pio nonan non tagading nai. Ocar. Ngadong bisa. Jalo, Ido. Situ mora, ketek-ketek. Situ mora, burju-burju. Situ mora, banyak duit. Ala situ ala rude. Situ mora, burju-burju. Situ mora, ketek-ketek. Situ mora, banyak duit. Parude-rude itahe. Ala situ ala rude. Ala situ ala rude. Ala situ ala rude. Oh ino amonge. Ala situ ala rude. Ala situ ala rude. Ala situ ala rude. Oh ino amonge. Adong saraparende. Asik. Namong daljalatar barita. Balo barude
Sada si oli pertanda Adang mersetani Manuk kumarga Tarsongo manu Hidus dilari Umosi kosi Dan merasoan Tarsongo manu Hidus dilari Umosi kosi Dan merasoan Duku gerang Ditik pion Aka bawa Nasi masiko Pagala hola Renung kasibat Namparano Dua dan bata Airan kadale Lamari bonto Dohot perdalan Masih dioma Punarle Tortorhan Ulasa Horas Jadi, alahamun ma, lau manuku, anak pinupusmon, hutongan ibagas, papuhon nakahata pasapasuan nauli. Adorakso itu guhora janami, romahami, naing, majalak kamu, hut painupon stiu-tiu, asang giat, stiu, dalam ni pasamutan dihami akka gelengmon. Alaya doraksoi, suaksongoni manang dihamuna nakipariban nami, mauliate mapara seduli, las marohan nami. Iba dari dahodo tong nahita si sada anak si sada buru. Marhita jauh-jauh di hula-hulat ta. Iba taropodor di hula-hulat ta. Las dari dahodo hita si sada anak si sada buru. Di sudia kababana muna daktar balos sami i. Ang giyak manok kutulon nyari. Jupa maka udah nauli di hita. Asabo hita marsuru kulo pa natin. Ida songoni masih dohonon nami. Alay man ang nabuhape. Dugsip pulan nonon. Di may papuhon ang non. Hula-hulat taon. Anak tao kotongan ni Begas. Ba ikotok ko hitan non taruli paso-paso ni hula-hulat tay upangido ikoradi do nang tarutok ko hula-hulat to jon namulak nangi jadi songonima Amang dihita hasuhuton alaon na maparpudi ulaw non makalwari hita tahabis sumasudi sa galay sinipuro Ido tulang tao Amang mahita Ido amang pande na marami amang gabi Narohami Ulo baba Painupon studio marunong por sa ni Ulo baba gabi ma Pay majolo edi na baga startoran namin Gabi baba Samso pahami rasa Iya ta sopa tulang tay Kadia sepuro Sopa hula-hula ka Iya Jangan marah hula-hula dah Dong, atur apa sih? Iya Aha Isari hondo Totong olu tasaleleng mangolu Hingarano Saharori sameleng leleng hano Asini rohani debata Nang
walak laminatu basikor idolok di berbatu asa Tuhan anak pahamu doh Tuhan guru doa mula sarmatura pada tutu Alani unang besai holsoro tadi nasa narikoti hangoluan saleleng leleng naro di parade tuhatai ai gari bunga dilandangi doh kidong kamar tonga langit di sari ode bata di parmudu de bata lan hitama so di sari honde bata lan hitama so di parmudu de bata asal masai posea hita di Tuhan de bata na olong roha saya totong lehonon na dosa sude ayakana holsoan di ngoluon isi panganon para biton nai nasai honan mamikir hon molunari taroan nasomanari hon moluni ton diri nasaleleng leleng nai ayat tadi portiri on narsal pulsa sude di bae sai golong artana sumurungi habu amang doho tamu inang kegeang pamoa taroboni sarana tua-tua takas bege habu nada ama na tubu di tonga di harangan naga besada raja namar pinong parsomo pitang di langit bege mahu paboa gabe martua masih boru parebe dene labu ulu darati ai tu si doro mandapot kelibana variasi dolu dartisi masa ta jondo sudena sangingina babana di patalak do apena laho paturu holi holi nasolong di kolonan babiar doi yang kosi boru pareme diriku ikut cearo HP haroro ningga biasi telpon bagi do pangurupi yodo mani ngordo diede si boru pareme horas Malito kami majolong boru ya kasobban na pinasahap muna. Gabi oras. Ang boru na lagu do na boru namin na basa. Maulay ati masya sa luhut ya kasobban na pinasahap mo to kami. Ngajug pangatong songon hatan ya ka pungtas jolo-jolo tubuy. Nihutur dakadaka akadawa ebeng-ebeng. Roha mo marsobba ibig kamu mardong akebeng. Di salani asorohonon nami ma songon hatan yung pasa na madokon. Asa bago na marhal to manadiga at durbian. Bahor sa man naman at jalo. Martaba-taba maadihamuna yakka sinadongan. Sunguni maroon namin ang boro. Mahuliat gabi oras. Jadi sunguni mababa. Ala na yung papot tama beritaw do buruton hutungan di bagas. Asa do kumatam baba akatan ulitan ringgan. Huburto doho anak taon. Buti mababa. Pasahak ma. Dos siyengge matutikye aneng ro sedapo makani luar mujupang ni jalaham. Sunguni masudina keluarga. Sudina amu akai botok koso sudina sedapok maniluhan na cupeng na jelahan na si songono masih dokono kutuko berekku alai boy ko di dokono kotik naik pala sa lagu sa dokon naik ke sa ugas sa naik ada ko dokono kotik to napa parekel huho ay ko mekel ho layak ke diulaw na sa rin kano unang pala murah-murah ho aha tuh si burju ho nauli na ring gado si kula nu pasai de ho ano pasai ay kan dang ito mau oh iya atong
Atau untuk konok kumahatan ni bahasa upasa tu berekku kalau upasa itu na asa batatam mabaringin torok pahu-pahuna nunga torok maribur kamu berekku saluna saya godang mapinasuna Matutu asa jabi-jabi mainnya tulat-tulat kanyo popung mangabing-abing mahamu jala manu nuak jala sahak matong tu namar nini jala sahak matong tu namar nono Matutu sapo tu asapo tu luhari no dok malen asapin natin kon hudur menay ito pinitabihan tu dia peberekku saluh na mga laka sa ito si madabo akka persaulian atong ngabe ina ma Jadi sungguh mamang namalo. Ina naik ngapun nami ma, bere nami odo boru nami on utungan dibagas nasida. Gabi mak gabi. Alayo pangidwak ko doon. Ikubotong muna do, aleda poro muna do raon. Judul na amang namalo, amang paridang-idang nahum sitomorang. Bama jo amang namalo nami. Asa upah-upah jo bere nami on do boru nami on utungan dijabu. Non. Amang namalo, amang order down. Arong do, alay mo lang dapok muna be, ulako ka muna ma, atong burjo martulang mabe kamu amang. Asa sigo pita. Mau lihat emang mau lihat. Tung natabu do nomor tulang. Iko sabar doho. Dakar tukang. Dakado tupang jala amado namrere amado tulang jala anado namrere amado hamudi hami beremo tulang nauli lagu malupa matok bini hamuda tulangi Tuhan sasune kami akan beremo asa terpasu-pasu dapotang ngolu-ngolu gajah mau murmu tulang nauli lagu Alpura satu kantor. Setia-setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanmu? Ku pasti setialah, setia-setialah, setialah sampai mati. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang di dalam Yesus Tuhan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia naik. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Sahat di solu, sai sahat ma, ratu boteakan. Lele, kita mangolu, sai sahat ma, tupar horas ada. Horas ma, tutu. Di dalam modo, oh hasian Horas Samorgino. Jadi songonom mak tu boru nami ala torok do kursi tahun ubereng asongon namol payasonot. Beka mujok ke boru nami ator hamujok kursi okanon pada 10 ano pada 10. Ator hamujok kalay nami na boru nami ator hamujok kursi tahun jo. Mar kursi mahita.
Ini aku kurang naik kursi ini. Kusam mahita. Angka ma aparatit jak. Angka ma kursi mi huson. Dang, so mahuhudulat to. Oh, lo laman ni kopi na mahita do ba? Ida wala ba kursi mi huson? Dia, ay dia nakaling ito siya, bujo ulos sa suson, ulos. Akan na baru namin, bujo ulos. Ulos. Ulos na baru. Napasaha ni uli-uli, pilih ma, nabagat ni. Buwa memenang na 15. Menang na 20. Idok